Muşin, I explain. Vasil, he is keeping here beehives, about 40-50 beehives with his original system. Kendi orijinal sistemiyle burada 40-50 tane kovan tutuyor. And this system is based on the structure of a frame. Ya bu sistem genelde bu çerçeve tipine dayalı bir sistem. Because this frame is special because he changed upper bar. So this is metallic bar for special purpose, which making the work better. Верх пленки покрывается воском и пленкой. Özellikle dikey olarak yapıyor ve üzerine de metal yapmasının sebebi daha kolay çalışma imkanı sağlıyor. Because here on the top we put this silicone plastic. Yeah. And yeah. So and through the plastic we can see how honeybees were making the nest. Evet. Ya bunu koyduğumuz zaman da dışarıdan arıların nasıl faaliyet yaptığı, yuvayı nasıl şekillendirdiğini görme imkanımız oluyor. And we put it just directly on the top. And also we put one frame on another frame. Yeah, two double frames. Üstüne bir kat daha oluyor ve şimdi the only thing is when you put the plastic cover on this iron, can the bees move over does it he let no, space? they don't need to go over. Yeah, because we put plastic on the top. On the top, and they move from the one just only inside. This is for summer. What about the winter? And the same in winter. It's same winter, but the cluster, the winter cluster, needs to move inside the cluster. Good question. So how can they move from the bottom part or the upper part? For winter, we use these frames, lawn frames. Lawn one. This is Ukrainian frame. This is lawn frame, lawn narrow frame, because we use from down to up slowly. Yeah. And because it is lawn, we overwinter very well. Yes. This is very important. Yes, if like this, I agree. Yes. If like this, Even this is a problem. They don't call the frames deeper, more longer than standard frames. So the wintering is better in dead frames, you know, because of the size is bigger. Yes. So they can stick in one between two frames very easily. Too much bees in the one frame. Yes. It's so very convenient. This one I appreciate this. Yes. But if a colony is big, we use two chambers, two boxes. Yeah. One and two. Eğer koloni çok kuvvetliyse iki kat kullanıyor bundan. Zayıfsa tek kat. Evet. O zaman zeminde bu oluyor. Üzerine bunu mu koyuyor? No, he used two frames like this also in the top. No. Upper part, this one? На зиму вы же используете один только обычно. Или в двух у вас может... Один, ну там может если маленький, если восьмирамочный, может два. This is the system, isn't it? Ну один как будто, да. Значит, смотрите, для развития... For development we use three boxes. Three boxes, yes. To get a big colony. Büyük koloni elde etmek için 3 kat kullanılıyor. And the bottom is this smaller one. Smaller one. And the middle, this up, one. The long one, and on the top, and smaller in the winter, one. Only these two. Only big one. Only big. Only big one. Kışın sadece bir tanesini kullanıyor. Yazında güçlü kolonide böyle kullanıyor. Arıyı sıkıştırmak için bunun bir tane kullanıyor. Bir tane böyle derin kullanıyor. Bunda kışlamak daha avantajlı dadantor oranla. Or sometimes if we have here this small beehive with a smaller chamber, we can use two chambers, one long and one short. And which frame? This is another frame, not like this, smaller one. Half size. For winter or for winter? For winter. For winter too. Ayrıca kış için bu çerçevenin yarısı kadar olan 2 kattan oluşan bir küçük kovan kullanıyor kışlatmak için. Yani çerçevenin yarısı kadar altta bir kat, üstte bir kat ama çerçeveler yarım. Böylece 2 kat kovanda kışlatmış oluyor.
Ama aynı, this is the same Ще дуже purpose. якісний мед. Derin olması Він kış salkımı açısından muhteşem avantaj вкладається sağlıyor. знизу вверх. Dadant kovan mesela Langostrotu oranla kışlama bakımından çok avantajlı. Çünkü ne kadar derin olursa o kadar çok arı içerisinde kalabiliyor ve Що salkım у них içerisinde hareket daha rahat рамка oluyor. застраюється. Ama Тут bunu böyle мед, yaptığın zaman а тут arı böyle розплод, yayılıyor. або Halbuki жидкий böyle мед. o А тут yayılması daha avantajlı. виходить Снизу мед. знизу Ve повністю kendisi мед. doğada yaptığı zaman uzun Сейчас yapıyor. я расскажу. Да, якість меду дуже And you see here, Muşin, this is a part, we call it brood part. Yeah. Well, can you Bu, keep it? bu kuluçkalık. Kuluçkalık olarak. When we need to Bunun resmini çekin isterseniz. when harvesting time is coming, we put here on the top second Yes. part like this. Yes. So here will be 8 frames, and we put 8 frames. again frames like this. Opposite side. Just and opposite, crossed. Bakın. Bu kuluçkalık üstüne ballık attığı zaman bunu böylesine atıyor. Çapraz. This is very important, crossed. Bu çok önemli. And also important, you see, we put them directly on. Yani doğrudan doğruya No üzerine space. hiç boşluk bırakmadan çapraz koyuyor. Çünkü geçiş var zaten. Ve 8 çerçeveyle Цельне çalışıyor. гніздо виходить. And we receive a united colony. You have united. United, first Two and colony. second parts. All united. We don't have here, you see, space. Yeah. Just put on. Yes, that's why you put the cross. Yes. They can move easily. Up and Easily down. move. Because if we put a little bit up, bees will think 2 houses, 2 beehives. If you put on, Yeah. so we easily move. Eğer buna boşluk bırakırsanız arı iki farklı lokasyonda, iki farklı bölgede çalışıyormuş gibi hisseder. Halbuki bunu değirdiğin zaman arılar bir tek kovanmış gibi çalışır. And in natural nest bees, we don't use this artificial parallel. Usually we use different, like this, Yeah. different position. So we try to use this as like a natural nest. Yani doğal bir şeyde kovanda, doğal bir yuvada, arı yuvasında kovanın petekler çapraz olabiliyor. Yani altı daha düzgün bu yönde, üstü farklı yönde olabiliyor. Якщо ніяких заградителів, 3 kat що так не yapıyorlar. использується. O Ve arının gücüne And you see here, arının gücüne göre. and you see here, this is small connection. Bak, 8 mesela connection. bunlar 8 çerçeve var. 8 çerçeve arasındaki bağlantı noktaları. Bakın Santa. burada oluşmuş. But it's easily altta removed. 8 tane var. Üstte de 8 tane daha mı koyuyor hocam? Да. We, Ми маємо тут 8, зону, evet, зону меду, alttaki de так, çapraz. і вона просто розширюється. Yani ця зона bu, меду. bu onlar Bunlar böyle, bu şekilde iniyor. bu dik oluyor. and you see here, O this yüzden is demir zaten. we have here big brood part, here small piece of honey, and then we put here again And honey. then up and honey. Only honey goes up. Да, Yes. і не треба решувати. Ya bu kuluçkalığın buraya baktığınız zaman aşağısı kuluçka, üstü bal kemeri. And again, Ve buradan from, yukarısı yine balın devamı olmuş oluyor. and especially we put honey here from down, not from here. We continue from here and here. Yeah, We continue. that's good idea. Natural. Yes. We don't put honey here. No, just from here. Yeah, because they're following from this way, Right. coming up Yes, for accumulating the honey. yes. Bal birikimi buradan başladığı için hata çıkmış arı balı biriktirmeyi yukarıdan değil aşağıdan ya başlıyor. So Yani that's bunun why. devamı olarak yapıyor ve gidiyor yukarı doğru. And here we put poor wax, poor foundation, clean foundation, without treatment. So this honey will be very Is he clean. producing this beeswax? From no, he is buying in a shop. Production of the beeswax, not the comb. Not comb foundation. Yes. This is made in factory. But Yeah. the raw beeswax, is he producing? He's collecting it. Collecting He's and collecting. making Exchange. process. He's making just like a big pieces of wax, Yeah. and he is exchanging wax on foundation But this wax produced in somewhere else, not in his- special factory. Yes. In Okay. special factory. Okay. So that's why this will be only poor honey. So in summertime, but in beginning of summer, if colony is small and growing, we put here 2 boxes. I see. So Bakın yaz mevsiminde arı güçlüyse for beginning, we Yes. enlarge colony. sezon başında eğer koloni
normalsa sadece bu var baharda. Eğer hızlı gelişiyorsa, daha çok gelişmesini istiyorsak altına bunu ekleriz. Altına. Bu bahardaki gelişme için. Kuluçkalığı uzatıyor. Yeah, you are extending the brood nest Yes, and then you are extending the honey in honey the nest summer. on the top. And Aşağıyı they opened it. Does he let no, just we will show. gösterecek Just we will kendisi. show. We will open it. Yes, wait, Bekleyin, just wait a minute. Şimdi bakın. Bu ortada temel değil mi? Altı yavru, üstü bal. Yavrunun çoğalmasını istiyorsak altına çapraz vaziyette bu petekleri alta koyuyoruz ve yavru devam ediyor. Bitişik çünkü. Hangisini istiyorsak. Bunu geliştirmiş. Well, really I appreciate this. Congratulations. Very good idea. So And then bal artacaksa, uzayacaksa üstüne katı koyuyor. Arı kuvvetlenmişse, yaz mevsimse o zaman bal yukarıda. O zaman ne oluyor? Çerçevenin burasından yukarısı bal, burasından aşağısı. Bu расплод идет вниз, а мед идет вверх. Temas Специальное гнездо, Tabii. но и разборное очень. Teması azaltıyor, hareketi kolaylaştırıyor, geçişi kolaylaştırıyor. Arı kolayca geçiyor. And usually people asking, this is difficult to disconnect. No, it is easy to disconnect. Yani bazı insanlar bunların bağlantısının zor olduğunu söylüyor ama aslında bu bağlantı çok basit bir bağlantı arı için. Usually we Arı use bu a bağlantıyı çok rahat yapıyor. small tool, just like open it. Yani küçük And it's bir enough. el aletiyle açıyor bu şeyleri, kovanları. Yani kovanların şeyi de çok basit. И вот Yönetim это, açısından insanlar bunun daha zor расскажи, что на yönetildiğini düşünebilir. пленке bu arıcılığı А мы образуется сейчас подойдем, Ama покажем. Да, normalde и это daha для kolay. Çok здоровья küçük aletleri, семьи Не-не-не, çerçeveleri это çıkarabiliyor. Это yani. второй частью сейчас скажу. Может быть, мы подойдем поближе? Şu an Да, mesela ну, böyle arıların можно, olduğu да. böyle Okey. kovan var mı? Можно поднять. We can come to this Yes, Kovan. we can see. Bunda mı? So you see here, this is a big Это model. уже для зимовки. Да. Big model, and this is already ready for wintering. Yes. Wait. Şu anda bu büyük bir model. Yani çok fazla arısı olan güçlü bir kovan bu. Ve şu anda kışlama Here- için hazır. 12 frames Bakın like 12 this. tane var. Organik arıcılık yapıyorsa bu kovan boyalı. Hiçbir anlamı yok. Dışarıda boya olmasının hiçbir sakıncası yok. Öyle mi? Ama Organik Türkiye'de saçmalıyorlar. So this is a frame. Saçmalıyorlar. And here also, when we use plastic, Plastik kullanıyor. with plastic also, with experience, we recognize we put here propolis, and so bees we don't need over. The propolis is making here special place, so water is coming here, making small condensation, and this water is not dangerous. They drink it. They drink it. So this is not overheating, not too much humidity. No. We do not take water outside, we use water from inside. Propolized water, healthy water. Там медовый. So this is very useful. Arılar burada aynı zamanda propolis biriktiriyor ya. Arılar burada propolis biriktirdiği için bu naylonun da nem yapmasına izin verdiğinden arılar su ihtiyacını içindeki nemden, o terlemeden alıyor ve bu terlemede meydana gelen su propolisle muamele görmüş su. Sağlıklı olduğu için bu daha sağlıklı oluyor arılar için. İçeriden su ihtiyacını içeriden karşılıyor. And now we try to use this silicone. Silicone is more neutral, so even better than nylon, Bu bildiğin naylon değil bu. Bu silikon naylon. even better. Ve bu daha doğal malzemeden yapılmış. Silikon naylon. Yani O bizim masaların Normal üzerinde. o aynısı. Ona da verzalık mı? Yok, verzalit sert masa yapılan masa О. ana madde. Вы хотите показать? А, ну, показали? Ну, может, Скажи, а мы можем открыть чуть-чуть? ну, можем. Там есть же пчелы? Ну, есть. Тут же- Okay, we can show a little. So this is a colony already for wintering already. Может, значит, ну, Bu надо, kışlamak için надо hazır bir kovan. рассказать, что обрабатываем мало, но, Varsa hocam şimdi bu fazla petekleri но используем gerekmiyor. апихем. Ну, всё. Hayır, Arı çünkü sıkıştırma, arı sıkıştırma gerekmiyor. bakın Ha, arının okey. sıkıştırması diye bir şey söz konusu değil, gereksiz. Biz onu yapıyoruz ya, He. yandan şu tarafa bu tarafa son derece zararlı bir şey. Arı kendisi istediği yerde kış salkımı oluşturacak. Aşağıdaysa bile arı yukarı çıkacak çünkü yukarıdan hava sızmıyor. Yukarı sıcak. Yukarı sıcak olduğu zaman arı yukarıda kışlar.
Yukarısı serin olduğunda arı Можно aşağıda рассказать, kışlar, что yukarıda bal üşür. полоска не Açamaz, balı используем, kendisi а gözün используем içine beehives, нанося его на вот это я рассказывал, бумажечку, да, и мы так ложим, и в то шприца там Burada bu naylonu kullandığın zaman bu yöntemi дозируем меньше дозы. After harvesting in winter time, before winter time, we can make treatment against the varroa. This chemical. This is Apiary. This is based on some natural oils. It is produced in Ukraine. Yeah, I can get the So you feel the like smell. menthol, eucalyptus, Menthol, something. camphor, Camphor, all this oils. eucalyptol, Eucalyptus, yes. So this is Api it's Health. Api. Bak organik Api- asitlerden, organik uçucu yağlardan oluşan So you bir can. karışım. Esansiyel yağlar dediğimiz var ya. Но Uçucu yağlar. уменьшаем в 2 раза, Onların karışımı. в 2 раза Hasat меньше, как bittikten минимум, sonra то, что onu рекомендует. kullanıyor. We use even a minimum for recommended number. Tavsiye edilen dozun en altını, minimumunu kullanıyoruz. Varroa'ya karşı Уменьшаем, Varoya karşı, evet. потому что здесь у нас практически запрещенности нет. Because here usually just very low infestation with varroa, but still in evening, Yani. winter time, very useful to make treatment. Yani aslında varoa bizde çok az. Sayı olarak çok az olmasına rağmen To be careful. kış öncesinde sadece koruyucu olarak yani garanti olarak minimum dozda kullanıp böylece varoayı temizlemiş oluyor. So we use treatment only for brood, not for frames with honey. Ve Only sadece for brood. kuluçkalık çerçeveler üzerinde kullanıyoruz. Bal çerçeveler üzerinde kullanılmıyor. Varoayla. Ну покажите как вы. So we can use for example. Aslında ilaç değil bu. Uçucu yağlar. А вот наносов. Yani mentol, eukaliptol, konfor yani kafur. Ложим, а вот So this is like a paste, or we can put here Bu like a paper. toilet paper. тоже экологично чисто. For example, It's toilet paper, isn't Yes, yeah. For example, and we can use this medicine and put it here. Можно так. Let me take the picture. Small number. Please wait. Vasil. So the bees, this is evaporating, and bees will Это cut накрываем. all this paper as well. Yeah. So put it in different places. Yes. Take it off. Bakın bir avantajı da şu. Bu bir gördüğünüz tuvalet kağıdı. Arı bunu bu bir yandan buharlaşıyor. Öyle etkisi var. Bir yandan da arı bu kağıdı parçalayıp atmak için uğraşırken kovanın her tarafına dağıtıyor. So smell is coming around, so and Şimdilik killing tam şey yapamam. varroa. Uçucu yağlar. Uçucu yağlar. 4 tane uçucu yağ var. Mentol, timol, konfor, Yeah, exactly. yani right. kafur ve eukaliptol. Yani bunu 4 tane. piyasada falan bulabiliriz değil mi? Tabii. Zaten bu dördünden meydana gelen Одного ilaç da раза var. на год обработка So хватает. one treatment for one После year сбора меда. Yılda bir defa after uygulama collecting yeterli. honey. After Bu collecting yıl honey. ısrar sonbahar. И İşte bu других çok болезней güzel bir sistem. тоже Yani. он. And also Sonbaharda this is bir defa. against varroa and also some other diseases. Okay. So this chemical. And what about the white color? What is Что у нас производится? А почему он беленький? Ну, крахмал. No, or probably this is some Основа. natural materials. This is not chemical white. yeah? Oil. This is the special, most important. If you mix these four essential oils, Yeah. just drop on it without this white things. Does it work like this? Maybe this it's to increase the number because just not drop only few drops. You need to put a little bit more. And also to evaporate little Slowly. yes. Slowly This in is- different places. Yani bu Значит, dolgu Это же maddesi beyaz наполнитель yine беленький organik bir такой, madde. чтобы кроме того, что А расскажите им, что uçucu yağların значит, daha мы yavaş очень хорошо buharlaşmasını значит, sağlıyor. используем Ben doğrudan doğruya yağları koyabilir металлическую miyiz dedim. O пластину. zaman Ну, в hızlı смысле, buharlaşıyor. жаркий период. Yani ya kağıdı büyütmek Жаркий lazım. климат хорошо Ya переносит. Значит, азар-азар практически воды не берут. bir iki И gün мы arayla используем sürerse- для кондиционирования Масло. пластину металлическую. Hazır. А может быть там на Marka bu. другом мы где-то посмотрим. Ну, Adam можно, söylemez o beyaz. ну, можно olduğunu. подвигать. And also- Металлическая пластина, ну, Kendisi And hazır also, alıyor. this is also machine very important and useful for hot climate Yeah. here, because if we use metal, this is for water condensation in a hot summer. Yes. And also, even we put
metallic plate На here. летний период. Bakın mesela Also will concentrate the water. Because it's a cooling and water will be bu soğuk olduğu için on- özellikle on plastic. içindeki şeyin su buharının yani nemin yoğunlaşmasını sağlamak için bunu koyuyoruz. Çünkü yukarıyı soğuttuğu zaman kovan içindeki nem suya dönüşüyor. Terleme yapıyor. Böylece kovan использовать içindeki воду azaltıyor из ve arıya su da нектара üretiyor. практически Bu хватает. metali de onun için koyuyorlar. Да, Есть особенно такие на свой период она охлаждается. so in evening time, night time it will be cold. Çok faydalı. So yer. water condensation. Özellikle kışın bu çok soğuk olduğu için içindeki bütün nemin yoğunlaşmasını Они sağlıyor. воду не испаряют из улика, а используют ее. So they do not make too much ventilation. Usually, you know, Yeah. Yeah. honeybees were making huge ventilation going out, so very For busy. evaporation. Yeah, for evaporation. Here we use water from inside, Yeah. and we don't spend too much efforts for evaporation. Yani açıkçası içerideki şeyin havanın değişimi yani oradaki nemin uzaklaşması için yapması gereken bir havalandırma var biliyorsunuz. Значит, еще Bunu расскажи, önlemiş de что oluyor. Arılar böylece вот boşu это boşuna çalışmamış. используется один раз, ну, чистая, да, когда застраивается, а в следующий раз она идет уже для расплода. То есть мед получается абсолютно чистый, не используется, And also, многократно она не используется. Наращивание воска хорошее. and Mushin, for you see here, if we put here these frames like that, Вот это уже so we collect here honey, and when we take off honey, we use this это туда. foundation only for brood down. So we use this frame only one time for honey, next time for brood. The first honey. Honey When it was fresh, went new. for brood. Peteği yaptığında ilk kullanırken bal üretimi için kullanıyor. Поэтому Yani petek мед temizken абсолютно yeniyken. чистый, что застраивается. Daha С sonra новых bir сортов. kere bal için kullanıyor. Ondan sonra onu kuluçkalıkta kullanıyor. Yavru üretiminde. Bal için her seferinde yeni petek kullanıyor. So that's why upside will be only clean honey, and here if we treat with one time, still only will be only for brood, not for honey. And what about the bottom part? Да, А, и ну, а теперь- This is single chamber, one chamber. Покажите теперь вот дно. This is only one chamber. но я покажу, что тут. Here very special structure of What about Down. this bottom? yes. This is explanation. Wait a minute. Okay. Just open it. Hocam bal için yapılan gözle, kuluçka gözü biraz şey değil mi? Bal biraz daha geniş değil mi? Erkek arı gözüyle yapıyorsa, yani sen petek vermemişsen erkek arı gözü yapar bal. Evet. Ama şey veriyorsan, temel petek o ölçüde yapar. Ay. Vasil, you show. Ben de onu sordum, alttaki bölüm ne oluyor dedim. Şimdi onu anlatıyor. Yeah, this is the bottom. Bottom, this is like a small chamber down. Aşağısında küçük bir bölme var böylece görüyorsunuz. But also this is a special purpose. Bunun özel bir amacı var. Because you see this will be brood part and this is extra part. So for brood. So if we keep here frame, so here will be only drone brood on the down part. Alt katının böyle yapmasının sebebi kuluçkalığın altında bu peteklere değil de erkek arı gözü üretimi için yer açmış oluyor. Yani arı böylece erkek arı üretimini peteğin altında yapmış oluyor aşağı doğru. контролируют. Yes. Bu da idea. So and here this is like a door. We open it. Yeah. If we need, we can cut a little these drones. If we don't need, we don't cut. We just control what is about the Yani sonuçta situation. kontrol ediliyor. Eğer erkek arıya ihtiyacımız varsa bırakıyoruz. İhtiyacımız yoksa temizliyoruz. Or you can put here some like a feeding, some small place for Aynı feeding. zamanda burayı besleme için de kullanıyor. Tabandan besleme. You see, Muhsin, for example, we open, you see inside. And also this is used for cleaning Aynı zamanda da temizlik için kullanılmış oluyor. because after winter we need to clean Oradan girip with, yukarı çıkıyor. with died honeybees. So we clean it very easily. Temizliyor. Yes, so Почистить можно. we can clean a little,
take some dyed bees Yes. and also Arıları alıyor. And piece of comb or yes, and cut waste. some waste, and here will be some drone brood. We can cut it if necessary. If necessary. Eğer istemiyorsak yani erkek arı gözlerindeki ihva etmiş oluyoruz. So we can control. Не, ну если подкармливать, А можно поставить туда подкормку. Or put here some small plates with sugar syrup for feeding, extra Aşağıdan feeding. şeker şurubu veriyor. Because we don't put here no feeding here on the top usually. But if you like, we can put some sugar inside, but from down. I see. And what about this 3 chambers? Okay, we go. Can we use the можем открыть.